Erega hinge ndababwira ikibazo tugira ni kimwe. Ikibazo tugira nuko tuvuga amasezerano y'Imana mugacu ukayavuga natwe tutagenda uko Imana isaba. Amen. Igituma Imana yentervenye, Imana yahagurutse gutabara aba bahungu nuko nabo bayubahishije barayizera ntibakora icyaha. Haleluya. Bizera Imana. Ikibazo tugira nuko tuvuga Imana mugabo atamana iri muri twebwe. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko reka tubanze dufata akanya dusenge imbere yuko dusangira ijambo Imana yampaye uyu munsi. Mana data rugira byose uri mu ijuru, sindambirwa kugushima, sindambirwa kukuninahaza, sindambirwa gukenguruka ukuntu tugwanirira, ukuntu umwami wanje dushigikira mu ntambara zose ducamwo. Ukuboko kwawe ntikutuvirira n'ijisho ryawe rihora ku bana bawe. None mukunzi mwiza n'ubu ndagushimiye ko hari icyo uri kurategura ku bwacu kugira ngo unezereze imitima yacu. Nyemerera rero ubane natwe muri no jambo kugira ngo risubire kwemeza abantu ko batahuza urukundo rwawe n'ineza yawe. Urakoze kuvyumvise kandi kwemeye kubikora. Icubahiro nishimwe bibi vyawe mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe riravuga ngo iraje, irahagurutse kwemeza abakekeranije Imana yawe. Haleluya. Bantu b'Imana, hari igihe umuntu aba mu kigeragezo abantu bagakekeranya n'Imana yiwe bakibaza ngo ntasenga. Haleluya. Ariko iraje kubemeza ko Imana usenga ari y'ukuri. Haleluya. Ari Imana isezerana igashitsa. Reka dusome muri Daniyeli igice cya 3, turasoma kuva ku murongo wa 27 ushikane ku murongo wa 29. Maze ivyegera by'umwami, abaganwa, intwazangabo n'abajenama b'umwami bakoranye bitegereza abo bagabo, basanga umuriro atashoboye kugira ico bagira ku mibiri yabo, kandi n'umushatsi wo ku mutwe yabo utababutse, n'imitamana yabo ataco yabaye, haba n'akarangu k'umuriro banukako. Nebukadineza aravuga ati Imana ya Shaduraka, Meshaki na Abdenego iragahezagirwa. Niyo yarungitse umumarayika wayo igakiza abasavyi bayo bayizigiye, kuko base gukurikiza ijambo ryanje bagaheba amagara yabo, kugira ngo ntibagire iyindi mana nimwe basaba canke basenga atari Imana yabo. Nico gitumye shinga icagezwe yuko umuntu wese wo mu bwoko bwose canke ihanga canke wo mu bavuga indimi zitandukanye azovuga nabi Imana ya Shaduraka, Meshaki na Abdenego azobihanirwa, kandi urugo rwiwe ruzosigara ari kirundo c'ivyasambuwe, kuko atayindi Mana iriho ishobora gukiza bene ubu buryo. Maze umwami ashira hejuru Shaduraka, Meshaki na Abdenego mu gihugu c'i Babuloni. Amen. Aba bahungu, haleluya, baremanga. Haleluya. Baremanga baravuga ati twebwe ntidushobora guhemuka, ntidushobora kwemera kwikubita imbere y'igishushanyo wewe wikoreye n'iminwe zawe. Ati iyo twizeye niyo yonyene dufukamira. Haleluya. Iyaremye isi n'ijuru niyo yonyene dufukamira. Ati duta mu muriro iradukiza, itanadukijije nta ngorane, turapfa dutaha iwacu mu ijuru. Haleluya. Bashingira intaha izina ry'Imana. Imana ibasanga mu muriro. Haleluya. Ibasanga mu muriro bawubatamwo, bari bazi ko nta nico bari gukurayo. Urumva batora umunyota gusa, bari kucika umunyota, ariko ngo baca babona ngo harimwo abantu batatu. Nebukadineza ari Imana kiramwihishurira, iramwiyereka atumva jewe mu muriro ntunkanga, umuriro ndi muri wo ntawosha. Haleluya.
Yesu aramwihishurira imbona nkubone, aravuga ati jewe nabonye abantu bane, ati kandi ishusho y'uwakane isa n'iyo mwana w'Imana. Amen. Ihishurira umupagani ruhebwa. Haleluya. Kubera iki? Kubera abahungu bashigiye intaye Imana. Imana iravuga ati nanje ngira nemeze uyu mugabo. Haleluya. Niwe yagiye kubikurira ngo yasimbwa n'umutima aza kubikurira wenyene. Haleluya. Umviriza abo bagutaye aho hantu nibo bazogukurayo. Amen. Amaboko yabo niyo Imana izokoresha. Haleluya. Ngo hama bagira iki? Barasohoka. Nabukidineza ngo abibonye n'abaganwa abantu bose barabitegereza babona ngo n'umushatsi wabo ntihahiye n'akantu na gato, impuzu zabo ngo nta n'akamoto k'umwotsi kari kuri bo, ngo bose barumigwa. Haleluya. Bose barumigwa. Nebukadineza aravuga ati Imana y'aba bahungu niyo yonyene igiye gusengwa muri iki gihugu canje, ati aho ngeza gutwara indi bizose, ati bose bazopfukamira Imana y'aba bahungu. Haleluya. Haleluya. Inge nkubwire muntu w'Imana, ntutinye umuriro urimo, ntutinye ikigeragezo urimo. Imana irahaguruka ku bwawe kwemeza. Haleluya. Abagushize aho hantu irahaguruka gushingira intaye izina ryayo. Abakekeranije Imana yawe bamenye ko ari Imana idahangagwa, bamenye ko ari Imana itabesha, bamenye ko ari Imana itivuguruza kuco yavuze. Amen. Nebukadineza ngo ashinga itegeko ati umuntu atazokubaha Imana azokwicwa n'urugo rwiwe rusambuka, abiwe bose tubahonye. Haleluya. Bashingira intahe izina ry'Imana yibizeye. Wewe nanje uyu munsi reka tube by'ukuri abizigigwa. Haleluya. Tuba bizigigwa. Imana yacu ari ku ntebe yayo ivuge ngo by'ukuri ndafise abamishuriwe bakamenya uwo ndiwe. Haleluya. Tukamenya amaboko akomeye y'Imana, ntidukangwe n'amajwi ya Satani, ntidukangwe n'ibyo duterereza. Haleluya. Nitwahanga amaso Imana nta kabuza Imana ntizoduhemukira. Haleluya. Nta kabuza Imana ntizokwivuguruza kuco yavuze. Amen. Haleluya. Erega hinge ndababwira ikibazo tugira ni kimwe. Ikibazo tugira nuko tuvuga amasezerano y'Imana mugato ukayavuga nate tutagenda uko Imana isaba. Amen. Igituma Imana yentervenye, Imana yahagurutse gutabara aba bahungu nuko nabo bayubahishije barayizera ntibakora icyaha. Haleluya. Bizera Imana. Ikibazo tugira nuko tuvuga Imana mugabo atamana iri muri twebwe. Haleluya. Tutayubaha, tutubahiriza amategeko yayo, ariko nta muntu yubasha itegeko ry'Imana. Haleluya. Imana ngo imumara amazi. Haleluya. Imana ntibesha, Imana ntiyivuguruza. Haleluya. Imana ntiyivuguruza ku ijambo ryayo. Ese cyoma uyu munsi tukaba abantu basa nuko ijambo rivuga, tugenda uko ijambo rivuga, dukora nk'uko ijambo rivuga, Imana ntawe izotera umugongo. Haleluya. Aya majambo n'amajambo akomeye. Urumva umuntu wenyene ngaha imbere ngo bariko baramubwira ngo yarashangashiwe, arashavura, ngo yumva uburakari buraduze, ategeka noneho ngo kumuriro bawucana ngo baduze bashikane ngo nk'incurindwi. Haleluya. Urumva uko bandi bahora babatayo kwintuze imwe ku dogere imwe, ariko bo ngo asaba ngo duze incurindwi kubera ishavu yarafise. Ariko ntibamenya ko Imana idakangwa n'umuriro, ntikangwa n'ibiteye ubwoba. Nta na kimwe kiri hejuru y'Imana yacu, nta na kimwe Imana yacu idashoboye, nta kitera ubwoba. Rero shira ubwoba nshuti yanje, shira ubwoba, uyizere ndayizere, ntibesha, ntihemuka, n'umwizigirwa. Haleluya. Nutayita ntizoguta. Ikibazo turayita, ikibazo turayivanga, ikibazo turavangatiranya. Igihe rero uvangatiranye yo igira iki? Ija ku ruhande. Ariko aba bahungu ntibavangatiranije, barayizeye. Atamagara turayahevye. Haleluya. Ati turayahevye ku bwayo, niyaduhemukira twebwe ntituyihemukira. Ibazaho umwana w'umuntu ashobora kuvuga iryo jambo, Imana niyo yomuhemukira. Watayihemukiye hohemuka Imana. Rero nutayihemukira canke nanje ngo ndayihemukire ntizoduhemukira. Imana yo mwijuru rero ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza.
Mana data rugira byose uri mu ijuru, ndagushima kandi ndagushimira cyane. Uri umuvyeyi mwiza, uri umutabazi mwiza. Nta na rimwe worekera abana bawe mwami Imana mu byago utari kumwe nabo. Ntushobora wa Mana we. Uri gitangaza, ntubesha, ntuzi kwivuguruza kuco wavuze. Warivugiye mu ijambo ryawe ngo hako hagira urunyugutu rumwe ruva kwisezerano wasezeranije abana bawe ngo wo kwemera isi n'ijuru bigakugwaho. Reka abera tukwizera, reka abera tukwisunge ko tuzi neza kudashobora kuturekurira mu maboko y'umwansi, ariko wavuze ko uzoturinda kandi turagira mu majana mu mazi. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje ku rukundo rwawe n'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bwije. Ushimwe kandi wubahwe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwaraheza mugire umunsi mwiza. Amen.